Savage. Cool. Kids. Get the fuck out of my room! I'm playing Minecraft! គ្រឿងទាំងបីនេះផ្គុំចូលគ្នាក្នុងឆ្នាំ2021បង្កើតបានបទចម្រៀងមួយដែលគេហៅថា Gang Gang. Drop the dog. You see this shot I got on? I'm low gang, bitch. Yeah, gang, gang, gang. Mother, you guys, you don't... នេះតោះនេះហត់តាមផ្លូវហើយគិតថាខ្លួនឯងនឹងអត់ savage enough ទេអត់ cool enough ទេអត់ cool kid ទេប៉ុន្តែក្នុងរយៈពេលនេះ at this very moment អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចស្ដាប់តែមួយបទចម្រៀងអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងបំភ្លេចចោលបញ្ហាអ្វីរបស់មានអស់ I was part of a special task force of very young looking cops who infiltrated high schools. How do you do, fellow kids? What? មកនឹងជួយដល់វីដេអូសូម one quick word ពី sponsor របស់យើងសិនគឺ Campbell Kicks. Yes. Oh my god.Campbell Kicks គឺជា company មួយដែលរត់ដោយមួយភេទរបស់ខ្ញុំអ្នកនេះគឺចង់បានបើជើងឯមួយដែលរត់ឃើញនៅខ្មែរទេ Campbell Kicks គឺជា service មួយដឹកជញ្ជូនស្បែកជើងមកពីប្រទេសផ្សេងមកឲ្យអ្នកនរផ្ទាល់បានដល់ផ្ទះយកមកដូចស្បែកជើងចេះអីអ្នកនរនេះរត់នៅខ្មែរ Yeah good luck អញ្ចឹងហើយដល់សេវាកម្មដែលស្រួលប្រើគាត់តែសិនមកជើងដែលយើងចង់បានទៅឲ្យគេទៅគេរយយើងដល់ផ្ទះយកតែមកម្យ៉ាងទៀតពួកគាត់លក់ស្បែកជើង Zen អញ្ចឹងមិនបារម្ភអារឿងបានស្បែកជើង Fake A1 Grade អីហ្នឹងទេគាត់តែមើលទៅនេះចង់បានអត់ព្រោះឥឡូវហ្នឹងគេកំពុងតែមាន Promo សម្រាប់ថ្ងៃ Valentine's Yes ចង់ទិញវាជាមួយសង្សារ Yes ពីថ្ងៃ6ទៅដល់ថ្ងៃ14អញ្ចឹងចាប់ផ្ដើម Order ហើយទៅពីព្រោះគេក៏មាន In Stock ខ្លះដែរអញ្ចឹងទៅរកពួកគាត់នៅលើ Instagram @CampbellKicks ឬក៏ Facebook @CampbellKicks Anyways go check them outlink in description Joel video young boy ឡានកាត់នៅខ្មែរនិយាយខ្មែរម៉េះស្គាល់ខ្មែរអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏ជាស្គាល់ទៅដល់ The OG OG នៃបទចម្រៀងខ្មែរហើយចិត្តប្រកែកតូវ៉ាអា classic គឺ classic មកក្នុងឆ្នាំ2021គេចាប់ផ្ដើមចូលទីផ្សារ rapping yes rapping I'm not the gangGang gang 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 yeah gang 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 you gang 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 with me you know I'm gang all right and even fake it. This one's a fake one ចុះបងញ៉ាំខ្ញុំទាំងអស់នេះថាអាផ្សេងផ្សេងទីគឺវាអត់ fake ទេតែអ្នកទាំងអស់នេះត្រៀមខ្លួនបានទេ this body are you ready for itអ្នកចម្រៀងមួយដែលចាប់អារម្មណ៍ខ្ញុំជាងគេនោះគឺលោកខៀវសុវត្ថិខ្ញុំ fan គាត់តាំងខ្ញុំនៅតូចហើយទោះបីឥឡូវខ្ញុំស្ដាប់បទចម្រៀងគាត់ក៏ដោយខ្ញុំនៅចាំការខ្ញុំនៅតូចគឺស្ដាប់បទគាត់រហូតប៉ុន្តែគាត់ទំចាញ់បទចម្រៀងថ្មីមកចាប់អារម្មណ៍ខ្ញុំ Gang Gang Audio បាទគឺអត់ទាន់មាន music video ទេពុកចាំមើលដល់តែតាម music video មិនណាចាំមើលមុនចាប់ផ្ដើមចង់និយាយមួយសិនខ្ញុំឃើញថា reaction នៅប្រទេសខ្មែរទៅលើបទចម្រៀងរបស់ idol អញ្ចឹងឃើញ reaction ទៅម្នាក់ដូចខ្លាចនិយាយអីអ្វីជំនាញខ្លាចនិយាយ negative ខ្ញុំមើលគ្រប់ review not review reaction សឹងតែ perfect ទាំងអស់ like អ្នកដែល reaction ទៅភាគច្រើនដូចជាអត់មានអីអ្វីជំនាញនិយាយទៅលើបទចម្រៀងនោះសោះដូចខ្លាចនិយាយអីតិចតិចឈឺចិត្តគេអីអញ្ចឹងណាខ្ញុំនិយាយមុនអញ្ចឹងគឺដោយសារខ្ញុំគិតថាអ្នកខ្លះប្រកាសជាគិតថាហូអាពាក់នេះដល់ទឹះគេមែនហ៎វ៉ៃរិះគន់ស្ថាបនា repeat after me និយាយតាមខ្ញុំណារិះគន់ស្ថាបនាគំនិតតលខ្លួនអញ្ចឹងពុកពិសវត្តបើពុកឃើញវីដេអូនេះ big fan ប៉ុន្តែបទថ្មីនេះ so remember childrenវីដេអូនេះគឺដើម្បី comedic purposes ហើយនិង opinion សង្កត់ថាពីនេះវាចូលគ្នាមានបង្កើតជា reaction alright ចឹងនេះជាបទចម្រៀងនឹងហើយ 1 million views ក្នុងរយៈពេល4ថ្ងៃបាទ congrats holy shit 1 million 4ថ្ងៃសាហាវលើកបានកាសថ្មីទៅនេះ you see just for thisโอเคจังโจมมาพลียมสลิง nailed it มันใหญ่ชน this beat yes I dig look at me I'm so dope I got money in the backpack I'm rich บทเพลงล่อ the flow not bad it's good I guess អ្វីដែលខ្ញុំមានបញ្ហាជាមួយក្នុងបទនេះនោះគឺ the lyrics oh god the lyricsអ្នកគេអ្នកសរសេរ lyrics បាត់ណងចេញមុខមក You know I'm cool look at me I'm so dope I got money in the backpack I'm rich and you know fuck
nuốt nuốt you can check VATAM sao hề luôn tôi chặt thóc tay một thùng mè anh à kia trong bữa nắng ở viết đây ok tao dừng cho dừng analyze mà đòn tịt you noob I'm cool mm. Cái thằng riêng này vía mà chấm bánh giấy thế bàn tay thở tên giấy biết thằng noob cứ pra ban không game ấy không ta game ấy imagine the doll tap on show khi mà kia nó kia oh you fucking noob that's the shit I use to knock Valorant Dota 2 CSGO yeah per noob that's the shit that Fortnite kids per oh you fucking noob okay khỏi anh nắng yeah you noob I'm cool look at me I'm so dope. Nhưng mà bắt bà rùa. But I don't know why the lyrics look to say that Jake Paul. The lyrics, bắt cho miếng the lyrics ruins it. Take mong. I'm cool. Look at me. I'm so dope. Hiya. Oh yeah, so dope. I got the money in the backpack. I'm rich, I'm your dad. Trong bắt rap, uất hương, miền lôi, miền ấy nâng, hương thòm đá này. I'm your dad though. Là tôi sẽ bắt nâng đưa con quạt mấy nhờ. I'm your dad. Yeah, bitch, I'm your dad. Fucking noob noob you gonna check. Fucking noob noob. Nhưng mà nhìn lên xoay nè, this is exactly what I wrote. Tôi sẽ đăng mong phải dùm lên bằng lên chanh kì. Fucking noob noob. Noob team. VATH, I'm a savage. Salvage? I think you say call it. But savage. I think SAVAGE. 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 VATH. Creative. Chmua quat. Good. Alright, I'm the savage. Mình có tha biệt tha. Savage. Chỉ biệt nông môi nữa. Cứ. Bị nạn đi. The Paul Brothers. Phở biệt nông là lùi vậy. Tăng biệt nông chỉ bệnh. À lâu biệt nâng chìa chung bà đấy. Biệt tha savage nâng bà nhìn phở seriously à lâu cứ kì sạch đạp mô. But that's it. Tập bắt nâng ấy. Like it's just adverse nâng mùi. Đấy nhông kết tha kind of miên bạch nhả ha. Chùm mùi không mà bọt nâng. Phô trò chọc English section nâng plia mà chùa đọc bạc máy á. Có chương bà đùa. See, you tư. It's just phnai ongle ongle da ka laing bat khmae pu phe swat ku it's good see and then it goes to the English part da lai bat ongle hiya right now you should do like me do like me I don't know man my only and then it feels like lead code switching nung see I can get doing you beside you come my only and like think but come my much the only and I you see this shit kid Klein, khmer, bro. And then it goes to the English part, which up them. Hey, stop it with the chorus. Got you, manut, tu khluon ai hai, tu ai chi khluon ai ngai vi sabai. See, it's so good. Lang lyric ku min nai mo. Hey, flow, bro. The pedal chorus. You noob, I'm cool. Look at me, I'm so dope. I got the money in the backpack. I'm your dad. Fucking noob, noob, come on. Stop! Stop! Overall, yeah, you too, tơ, bắt chấm miếng, potential. Vậy tới giờ anh phiếp thiếp bán á. Vì thế Adele. Yeah, Adele mới cho. It's called Adele, right? Hello, where are you? Sẽ Adele. Từ chiếc bắt ram mà. Hey, Gucci gang. Adele, oh my god. The entire career chiếc bắt lăng sad. And then all of a sudden chiếc bắt rap Gucci gang mà bị Adele. Nhưng huh?
ខ្ញុំគ្រប់គ្រងគាត់ចាប់ដើមបែកទៅធ្វើអីថ្មីថ្មីអញ្ចឹងទៅ expanding យើង expand ទៅធ្វើអីថ្មីថ្មី it's just a chorus chorus with all to the point it's embarrassing you man you noob I'm noob look at me I'm cool yeah savage នៅពេលដែរសេរីមុននឹងព្រៀបសវ័តចូល rap ជីនស៊ីជីខ្មែរ hip hop មេធំធំចូលមកហើយត្រៀមខ្លួន but yeah មានប៉ុណ្ណឹងទេ remember kids this is for comedic purposes opinion please មើលវីដេអូនេះ with a grain of salt yes ជួយបាល់ and that's it និយាយចឹងបាត់ដឹងគេ noob ហើយយើង cool ah check out Campbell Kicks get some cool kicks at Campbell Kicks then you'll be a cool kid you noob I'm cool look at me I'm so dope I got money in the backpack I'm rich I'm your dad alright guys មានប៉ុណ្ណឹងទេ thank you ដែលបានមើលវីដេអូនេះហើយ thank you ដែលជាអ្នកមើលវីដេអូនេះដែលមានគំនិតអត់ឆ្លាតមែនទែនហើយចេះទទួលការរិះគន់ចេះដឹងតាមទៅផ្សេងមានផ្នែកគំនិតផ្សេងផ្សេងចឹងដែរអរគុណមែនទែន and yes បាទត្រង់ subscribe ទៅ channel ខ្ញុំទេ what are you doing subscribe ឡើយ it's free បាទស្ដាយក្រោយ can unsubscribe at any cost at any time but yeah អរគុណហើយជួបគ្នាថ្ងៃក្រោយ see ya